Из Ӏашура ди яхар фу ди да из? ТӀаккха таржам мишта да цун, Ӏашура яхачун? Ӏашура яха ди Мухьаррам бетта 10-гӀа долаш дола ди да из. Цудухьа Ӏашура аьнна цо, 10-гӀа дар аьнна. ТӀаккха из Ӏашура ди, валлахӀи, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате хьавалалехь тӀехьа, мархий бутт, Рамадан бутт парз балалехь тӀехьа, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, кхоабаш дар из аьнна хьоахадаьд, Ибн Касира хьоахадаьд из ший тафсирагахь. ТӀаккха вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хӀижрат даь Мадинате хьавеначул тӀехьагӀа кӀалхара жугтий бар йоах из ди кхоабаш. ТӀаккха бусалба нах из кхоабаш ма бий, тӀаккха кӀалхара жугтий кхоабаш хиннаб. Цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «ما هذا اليوم الذي تصومونه؟» аьннад. Ер фу ди да оаш кхоабаш дар, оаш дездеш дар, аьнна. Цига цу жугташа аьлар йоах: «هذا يوم أنجى الله فيه موسى وقومه وأغرق فيه فرعون وقومه». Ер фу ди да аьлча, Дала Муса пайхамари, Даьла салам хилда цунна, цун къамеи, бану Исраилаш аьле оал царех жугтий бажа. Муса пайхамари, Даьла салам хилда цунна, цун уммати кӀалхардаьккха, царна Ӏазап денна, царна таӀазар лоаттадаь, царна уж чулоаттабаь вола, со Даьла ва яха волаш вола ФирӀавни цун къамеи фордал чудахийта долаш дола бусалба наха тхона дика даь долаш дола, Дала дика даь долаш дола ди да ер, «فنحن نصومه شكرا», Далла хам беш, ер ди кхоабаш да тхо, аьнна, аьлар жугташа. Цига пайхамаро, عليه أفضل الصلاة والسلام: «نحن أحق بموسى منكم», тхо Муса пайхамара кхоачара да шул. ХӀана аьлча, оаш-м дин хийца-хийцад цу Муса пайхамарцара, Даьла салам хилда цунна, гаргало хоадаме яьй. Тхо Дала Муса пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, Ӏийса пайхамарга, хьалха мел баха пайхамарашка десса долаш дола дин, царна Ӏамал еш, уж берригаш пайхамараш бакъ а беш, цу пайхамарашта юкъе къоастамаш ца деш, уж берригаш пайхамараш къоабал беш, Дала яхача ислам дина тӀа дола уммат да тхо, тхо кхоачара да Муса пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шул. Из Муса пайхамар шоана волчул кхоачара тхона ва из. ТӀаккха Дала цунни цун къаманни укх ден чу дика даь хилча, оаха кхоабаргда-кх из ди, аьнна, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ше кхаьбар из йоах, из ди кхаба аьнна амар дир цо. Имам Муслима а Бухарис дийца, متفق عليه дола хьадис да из. ТӀаккха из цхьацца ди кхоабаш дӀавахав пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Эггара тӀехьа, тӀехьара шера чухь цо из 10-гӀа долаш дола ди кхаьбача хана, цига аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع». Нагахьа санна тӀехьа тӀадоагӀача шерага кхаччалца со вахе, ийслагӀа долаш дола шу кхоабаргда аз, аьнна. ИйслагӀа долаш дола шу кхабара хьикмат фу дар аьлча, жугташа цхьа ди мара кхоабаш хиннадац. ИйслагӀа дола шу аьлар, ди да цо? ИйслагӀа дола ди, 10-гӀа долча денал хьалхагӀа долаш дола, ийслагӀа долаш дола ди да, цул хьалхара ди да из. ИйслагӀа долаш дола ди кхоабаргда аз, аьнна, аьлар цо, дӀа жугташа цхьа ди мара ца кхоабандаь, царех хьакъастар хиннай, царех хьабелгалвалар хиннай, хӀана аьлча Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, царна тара валар дезаш хиннавац. Цхьаькха хьадисагахь-м пайхамаро аьлар аьнна доагӀа, Даьла салам хилда цунна: «خالفوا اليهود وصوموا يوما قبل عاشوراء ويوما بعده». Жугташта башхо еш хила, Ӏашура ди кхоабаш хила, Ӏашура денал хьалхара ди кхоабаш хила, цун тӀехьара ди кхоабаш хила, аьнна. ТӀаккха ийслагӀеи иттлагӀеи ши ди кхабар суннат долаш да, тӀаккха цхьаькха цу Ӏашура денал хьалха кхоабаш санна, тӀехьа даьккха ди кхабар, из мустахьаб йолаш йола, еза йола Ӏамал я. Цхьаболчарна-м цу мухьаррам бетта хьалхарча денагара дӀаволавенна, уж 10 ди кхабар бакъахьа да, кхаьбача бакъахьа да, уж денош белгалдаьхача бакъахьа да, аьннад.